Pila ka book teacher ninyo? 1, 2, 3. 3. How many classmates do you have? Pila ka book classmates nimo? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nimo na? Ako na yabo nag-lunchbox, nagbasa, natubig. Oh, it's okay. It's okay. Malabo naman na. Pakabot nimo dito, ikaw magkagsakinan, di ba? Pakabot mo dito, nagunsa man ka? Nagwash ang hands. Nagwash ang hands. Pag human? Hiye. Nagihi. Pupo. Pupo pag yun. Utot. Inaching. Aching. Ina coughing. What did you do in your classroom? Unsa may gingon ni teacher? Unsa may gibuhat nimo sa classroom? She says, Sander. Sit down, Sander. Ano si teacher? Sit down, Sander. Nasuko. Nasuko si teacher? Ano nasuko man si teacher? Isa, 1. Ang nasuko man. Nagpabuyag ka, wala? Wala. Behave ka? Behave ka? Nag-behave mo. Nag-behave ka? Ano sa may discuss si teacher? Ano sa may teacher English? Science? What happened to your hands? Science. Ha? Oh? Asa? Kani? Nasa man eh? Asa? Nasa man na? Painting? Nag-painting mo? Red na. Red. Ano sa may paint ni mo? Nag-ana. Ano sa may paint ni mo? Ano sa gidiscuss si teacher science? Hala? Malatsakin ako? Like, ano sa gidiscuss si teacher? Nag-science si teacher? Nag-discuss mo planet Earth? Ano sa gidiscuss si teacher? Planet Earth. Countries. Countries. Asia, Africa, North and South America, Europe, Australia. Oh. And Africa. Uh-huh. Nag-crayons. Nag-crayons. Ano isa pa? Nag-math? Nag-math mo? Wala. Shapes. Shapes. What are the shapes na gitulo ni teacher? Katong letters. Letters, saan letters? Saan teachers ang gitulo ni teacher? ABCD? Nag-ABCD si teacher? Oh. Unsa mga ABCD? For example, gi-ask ka ni teacher. ABCD, FT, HIJK, LMNO, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. And how about numbers? Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wow. And made 100. Okay. Unsa nga 100? 100 days. 100 days? Unsa pa gitudlo ni teacher? Nag-hands up ka dito. Gi-ask ka ni teacher. Zander, what is your name? Nag-work si teacher sa shoes. Shoes? Oh. Yun sa mga ang shoes. Yun sa mga shoes. Doon. Nagbili ng slippers. Gibili ni mong slippers. Sa school ba? Sa school. Ano ba? Look at. See? Wala Gibilin gid ang slippers.